Паллах, мӗнле уяв вӑл тӗп асамҫӑсӑр. Ҫак кунсенче Хӗл Мучи пурин патне те ҫитме тӑрӑшать. Вӑл шутра пирӗн патшалӑх телерадиокомпанире те хӑнара пулчӗ, хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Пултарулӑхӗпе туллинрех паллаштарма вара парка йыхравларӗ. Ирӗкре хӑйне аванрах туять сивве хӑнӑхнӑ асатте. Хӗл Мучи эфира тухса Чӑваш Енре пурӑнакансене хытӑ юратнине каларӗ. Итлекенсемпе куракансем те ун патне пӗр вӗҫӗмсӗр шӑнкӑравларӗҫ. Кам хӑйӗн ӗмӗчӗсене пӗлтерчӗ, ытларахӑшӗ вара асамҫӑна сывлӑх сунса ҫывхаракан уявпа саламларӗҫ. Хӗл Мучи хӑй енчен пурне те Шупашкар районӗнчи Ясно этнокомплекса йыхравларӗ. Унта каникул вӑхӑтӗнче ачасене те, Ҫитӗннисене те кӑсӑклӑ пулӗ. Уяв лаптӑкӗ кӑрлач уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен ӗҫлет. Унта алӑстисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ, кӗвӗ инструменчӗсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Хӗл Мучи хӑй те ҫав тери ӑста. Калӑпӑр, ҫакӑн пек мӑйракаран тунӑ питӗ вӑйлӑ сасӑ паракан кӗвӗ япали. Хӗл Мучи хаваспах хӑнасемпе чӑрӑш тавра вӑйӑ картине тӑрӗ. Ача-пӑча ҫунашкапа ярӑнма пултарӗ. Хӗл хуҫин туййи те асамлӑ. Ун аллинче ахаль патак мар, музыка инструменчӗ кавал. Вӑл уява йыхравлама пулӑшать, юр ҫутарать иккен. Хӗл Мучи шантарнӑ тӑрӑх, кӗҫех Чӑваш Ен шур пӗркенчӗкпе витӗнетех. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе йӗке хӳре ҫулталӑкӗ ҫывхарнине нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Славянсен вара ҫитес ҫул ӑмӑрткайӑк хисепре. Вӑл тӳпере вӗҫекен мӑнаҫлӑ чӗрчун. Ӑмӑрткайӑк ҫулӗнче ҫуралнисем вӑйлӑ, кӑмӑлӗпе ҫирӗп, тӗллевӗсене пурнӑҫлакан ҫынсем. Ҫапах та кам хӑҫан ҫуралнине пӑхмасӑр Ҫӗнӗ ҫулта пурне те ӑнӑҫупа тӑнӑҫлӑх кӗтӗ тесе шантарчӗ Хӗл Мучи. Пурне те сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр, кил картинче выльӑх-чӗрлӗх ӗшӗлтетсе ҫӳретӗр, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ пултӑр. Ачи-пӑчи йӗри-тавра сӗтел йӗри-тавра чупса ҫӳретӗр, савӑнӑҫлӑ пулччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.